Nunca te vayas a dormir sin hablar con el universo. Él te escucha, incluso cuando guardas silencio. Di esto conmigo. Gracias por todas las bendiciones en mi vida, las que veo y las que aún están en camino. Suelto todo lo que ya no necesito. Perdono, libre y descanso en paz. Y declaro con el alma, mañana despierto como un imán de abundancia, de calma y de claridad. No es solo una oración, es una activación energética. Hazlo cada noche y verás cómo tu realidad empieza a brillar contigo. Si quieres aprender más rituales de manifestación y afirmaciones poderosas, entra al link de mi perfil y descarga mi ebook.